Los aclaradores de Access Consciousness son herramientas diseñadas para liberar creencias limitantes y patrones inconscientes que nos impiden recibir con facilidad. Se repiten junto con el enunciado aclarador para disolver bloqueos y permitir un cambio profundo en nuestra realidad. Estaremos realizando un reto de 30 repeticiones cada día por 30 días. Vamos a aplicar aclaradores de dinero que están enfocados a eliminar puntos de vista limitantes sobre la abundancia. Repite estos aclaradores todos los días y observa cómo cambia tu realidad. No es necesario que prestes completa atención, ya que estas instrucciones llegarán directamente a tu subconsciente. Y no olvides suscribirte, activar la campanita y compartir. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora.
Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc,
todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, POBAD, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora.
Acertado, equivocado, bueno, malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobad, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes,
de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones?
acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, pobat, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección
podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Qué energía, espacio, milagro, conciencia y elección podemos ser mi cuerpo y yo para recibir dinero de diferentes fuentes en cantidades cada vez más grandes, de manera continua y con total facilidad, gozo y gloria? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto dinero estoy dispuesto a recibir sin esfuerzo y sin limitaciones? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que no me permite sentirme merecedor de la abundancia, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. ¿Cuánto más dinero puedo recibir del que jamás he considerado posible? Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Todo lo que he decidido que es imposible para mí con el dinero, lo destruyo y lo descreo ahora. Acertado, equivocado, bueno y malo, podipoc, todas las 100, cortos, chicos, bobat, creaciones, bases y más allá. Gracias por acompañarme en este video. Si te ha gustado, no olvides darle like, compartirlo con quien lo necesite y suscribirte al canal. Activa la campanita para no perderte ningún contenido nuevo. Nos vemos en el próximo video.